bien des légendes essaient d'expliquer l'origine de l'univers. Peu s'accordent sur la manière. La vérité n'est pas la même pour tous, mais la mienne, la voici. Telle une page blanche, au début, il n'y avait que néant et silence. Puis vint la vie, le chaos. Cette flamme imparfaite qui embrasse de son essence l'existence et la rend si farouche, si tangible. C'est de cette flamme d'inspiration que je suis né. Ou du moins que nous sommes venus à être. Telle une petite braise dans un flot d'oxygène, j'ai grandi. Le Matago fut mon rempart, mon excuse, mon ticket de voyage au travers mille et une aventures, sous couvert de ce mythe que je n'étais pas. Une fraude parmi les fraudeurs, un observateur perturbateur. Si à Loki j'aurais peut-être aimé me comparer, outre sa malice, son ingéniosité, je n'avais pas. Ce n'était pas ma première vie. Si j'ai pris l'apparence d'un chat, ce n'est pas pour rien. À son image, j'ai vécu moult versions de moi, chacune évoluant en même temps que l'autre, mais pourtant vouée à ne sûrement jamais se croiser. Le grand créateur, le héros, le voyageur, le comédien, la fée, le lutin, l'abomination et moi, le bouffon. Je sais pertinemment que celle-ci ne sera pas la dernière. Si un chat possède 9 vies, alors je ne suis au bout de mes choix, ni au bout de mes peines. Chacune semble s'étendre sur des millénaires, mais là est le piège. Chaque fois que l'une s'arrête ou marque une pause, une autre commence, filant le long d'un fil qui ne cesse de remonter vers l'arrière. Tentant tant bien que mal de ne pas répéter le passé, mais vivant dedans. Mais je m'égare. Le passé, parlons-en. Lorsque je croyais être encore le comédien, mais pas hasardeux et sans but m'ont guidé, à travers l'immensité de terre froide et désolée, vers un chapiteau aux abords chaleureux. Alors que mon corps, tel la flamme, aurait dû demeurer insaisissable, la morsure glacée de la solitude m'enjoint à y pénétrer. À l'intérieur, y régnait chaleur et amitié. Le chapiteau était rempli d'individus en couleurs, chacun semblant aimer rire, et le faux follet qu'était mon âme ne demandait qu'à propager ses flammes, arborant fièrement leur... non, mon étendard. Ces douces flammes, innocentes? Non, peut-être pas. Désintéressées? Probablement pas non plus. Mais en ce chapiteau siégeait une ambiance qui donnait envie de l'appeler maison. Y siégeait, y régnait, y trônait, un trône de compassion emmêlé dans des ronces de jugement et d'envie. À mesure que les années s'écoulaient, le chat que j'avais été refaisait surface. Une boule au ventre inexplicable qui devint vite un boulet, tel que celui que je me considérais être, attaché à mes pattes qui commençaient à se dérober. Un bouffon pour faire rire et sourire, un arlequin dénué de sourire. Mon costume fondant affûté comme la neige, cette neige froide et glacée qui avait précédé mon arrivée. Les murs du chapiteau alors semblèrent faits de métaux, et aussi froids. Un métal que même l'eau ne peut rouiller, un piège d'acier de pointe à l'image de mon collier. Étais-je innocent? Aujourd'hui encore, je ne le pense pas. Elle ne m'a pas passé les fers, je me les suis mis, m'enfermant dans un exil profond au fond de mon être. Des paroles résonnant dans ma tête, comme ces petits triangles que l'on voit dans les grands orchestres. Broyant du noir sans voir le fond, tout en ayant le dos plaqué contre la paroi de ma cellule. Cette froide cellule. C'est là que j'ai pris conscience d'une partie de mon inconscience. Toutes ces années passées à leur côté. Pour tout le bien que cela a pu m'apporter et me forger, j'en tire bien moins de mal pour moi, mais beaucoup pour d'autres. Tant de douleur, tant de cruauté sans saveur. Je l'ai senti, réduire à néant ma chair. Bien que le sang ne coule pas, j'ai été marqué à jamais par cette noirceur qui blesse le cœur. Tel un appendice que l'on greffe. Jamais je ne pourrai m'en séparer. Je peux que la conserver et ne pas l'oublier. C'est le prix que je dois payer. Ne voyons pas d'issue. C'est alors que j'ai fui. Oui, j'ai fui. J'ai pris mes jambes à mon cou. J'ai emporté 1001 regrets et je suis parti. J'ai caché mon cœur au plus profond de mes flammes, les étouffant, ne laissant de place que pour des braises et j'ai couru.
voyant le feu emporter le chapiteau qui fut ma demeure, pensant à tort ou à raison en être la cause, incapable de me décider où la faute devait être rejetée, pensant vainement que ça allait alléger mon mal. J'ai fui pas si loin que je l'aurais cru, mais assez pour que je ne souffre plus. Du moins c'est ce que je me suis dit. Mais encore une fois, d'autres allaient payer pour ma couardise. Et de nouveau, je me voyais face à mon passé, dans ce chapiteau que j'avais appelé mon foyer. C'est alors que je me suis rendu compte d'une terrible vérité. Je m'étais piégé, bloqué dans une boucle, à revivre mentalement chaque moment vécu, courant désespérément à la recherche d'une issue, une porte magique que je pourrais traverser pour tout réparer. Elle n'existait pas. Et plus je courais, plus je m'éloignais de ce mirage. Et plus je me mettais à le chercher. Je croyais devenir fou. Je me suis mis tous les mots, j'ai continué à me dire que c'était de ma faute. J'ai eu des pensées plus noires qu'une nuit sans étoiles, des idées, des songes dont aucun livre n'avait les pages. Je me suis maudit, je me suis haï, jurant de tous les noms possibles contre mon impuissance et ma lâcheté. Cela dura ce qui me semblait être une éternité. L'horloge continuant toujours de tourner. Et puis, une petite voix, sommeillant au fond de mon cœur, vint à mes oreilles. Dans ma tête, elle avait l'apparence d'une fée, alors qu'en vérité, elle n'était qu'un écho. Elle me dit : Tu ne peux pas porter tout le fardeau ou la culpabilité. Tu as choisi la mauvaise route, mais ce n'est pas pour autant que tu ne peux pas en choisir une nouvelle. Tu ne peux plus revenir en arrière, mais tu peux encore changer de destination. C'est alors que pour la première fois, j'ai eu l'impression d'ouvrir les yeux. Je voyais devant moi ce mur que j'avais tant haï. Mes actes, mes choix, leurs conséquences et leurs résultats. Ils étaient bien là en face de moi. Mais plutôt que les fuir, je devais passer au-delà. Reconstruire ce nouveau moi, pas une nouvelle vie, pas un nouveau cycle, mais celle qui s'était formée de ce tumulte d'émotions. J'étais un prisonnier, j'étais mon propre geôlier. Inutile de le nier. Je suis le criminel de mon esprit et prisonnier de qui je suis. Mais cela ne doit pas m'empêcher d'avancer. Je demeure le capitaine de ma barque sur le Styx qu'est ma vie. Je dois me servir de ces chaînes pour tracer ma nouvelle route. Une, j'espère, plus positive. Je veux aller de l'avant. Je veux m'en sortir, je veux amener du positif, je veux donner de l'espoir, de la joie, des rires. Je veux tout donner aux gens, autant que je pourrai, parce que c'est ma joie. Alors, j'ai frappé le mur. Encore, et encore, et encore, et encore, et encore. Un brasier s'étant allumé en moi. Le chaos de mon essence dictant mes actes dans une symphonie cacophonique mais pas inaudible. Le sang noir coulant dans les veines de mon imaginaire, j'ai continué encore et encore et encore. Et d'une certaine manière, même si le mur n'est plus là, je continue encore aujourd'hui. À frapper, à avancer, à essayer d'avancer. Mais bien que je demeure enchaîné, je suis libre. Libre de choisir où mes entraves me mèneront. Je suis de nouveau parti. Je me suis de nouveau aventuré dans le froid, mais sa morsure ne me fit rien. Et alors que je contemplais le ciel, j'ai aperçu la lune. Je ne sais pas si la lune m'entend ou me voit. À chaque fois que je la regarde, je me rappelle cette petite voix qui ne m'a pas lâché tout au long. Sa lueur me donne de l'espoir. Et bien que je n'ai plus de foyer, elle est ma compagne, elle est mon toit. Elle me rappelle qui je suis.
Je suis le Matako.